Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syarif Hidayatullah dari kelas 3A. Saya akan menjelaskan konfigurasi dari 6 user, 4 router, dan 3 server. Kita sebut router yang paling bawah lantai 1, yang tengah lantai 2, dan ini lantai 3. Kita masuk router, dan ini kita nama router 1. Ini router 1. Kita masuk ke router 1 dulu untuk mengkonfigurasi server, DNS, web, dan mail. Yang pertama, kita masuk config. Kita masukkan 112.13.130.1 dan subnet MAC 255.255.255.248. Kemudian, kalau sudah, kita langsung silang masuk ke DNS, server DNS. Ketika kita masuk DNS, terus ke config, kita langsung diarahkan ke gateway. Gateway adalah kekeluaran dari router web, router 1, yaitu 112.1.1. DNS server kita .2 dan IP address DNS server .2. Kalau sudah, kita pergi ke service, kita pergi ke DNS, kita bisa menambahkan di sini web dan mail. Caranya, kita www.mail.php. Kita masukkan 112.13.130. misal 5 ya. Kita add. Karena saya sudah membuat, jadi ini nggak usah ya. Kita hapus saja. Remove. Kemudian kita ke web. Sudah kita ke web, kita ke config. Di sini gateway 130.1 biasa, dan kita masukkan DNS 130.2. Dan di mail server config 130, gateway 130.1, DNS 130.2, kemudian ke FA00-nya 130.4. Kemudian kita ke router lantai 3, config FA00. Di sini saya menggunakan subnet MAC .6. Sesuai soal kan .0. Saya menggunakan IP tertinggi .6. Kemudian kita pergi ke router lagi. Kita merouting static. Nah, di sini nih. Di sini kan 192. Kita dapat merouting network. Network adalah net dari router yang akan kita tuju. Misal kita network ke lantai 2. 192.168.130.0 .80, karena lantai 2 kan .80. 255.255.255.248.
neck hopnya kita pakai tujuannya saya di sini di router sini pakainya titik 2 di serial 2 nya ini serial 2 pakainya 172.130.30.2 172.130.30.2 karena saya sudah mengkonfigurasi seperti ini di sini, jadi kita hapus saja. Ini adalah routing yang telah saya buat. Lakukan routing tersebut kepada router lantai 2 dan router lantai 1. Kemudian kita ke router 1. Di sini kita bisa merouting. Kita masukkan IP networknya dulu. Network 130.0, kemudian via neck hopnya 130.1 di sini. Karena titik 1 serial 30.1. Di sini 80 titik, di sininya 20.1. Kemudian router lantai 3 juga seperti